PNTL prende ona motorizada hamutuk 60 ba kampaña kandidatu prezidente Francisco Guterres Lú-Olo husi Partidu Fretilin, kandidatu independente Lere Anan Timur no Armanda Berta husi Partidu KHUNTO ne'ebé realiza iha munisípiu Dili. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, kuarta-feira, loron 16 fulan Marsu tinan ne'e, nota katak motorizada hirak ne'ebé PNTL sira prende, maioria husi kandidatura Francisco Guterres Lú-Olo no kandidatu Lere Anan Timur, ne'ebé prende ona iha Rotunda Nicolau Lobato Comoro, Dili. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente João Sanso Pires informa, polísia prende motorizada hirak ne'e tanba apoiantes no militante sira kontra sinais tránzitu, bainhira tuir kampaña la uza kapasete, la tau asesórius motór la kompletu, inklui balun uza kanu resin hodi halo komboiu. Komandu Jerál, Unidade Espesiál tolu, UEP, UPF, Marítima, hamutuk ho Komandu Dili, ita apoiu para halo seguransa área Dili laran hela. Ita identifika problema ne'ebé mak sira la uza, sira viola lei tránzitu ninian, tanba ne'e mak ita prende hela motór lubuk ida. Sira la uza kapasete, sira la uza espellu. Balun tula, ema tuur iha kotuk, la uza helm, ita foti hotu. I balun to'o besik ita mak foin tau helm, ne'e ita foti. Tanba ne'e operasaun. Ita foti ne'e sira katak sira tenke tuir regra, lei tránzitu ne'ebé mak iha hela. Sira la tuir regra ne'e hela, ita la tahan sira ida. Maibé sira viola lei tránzitu, ita sei foti motór hotu, hein para atu sira bele selu multa hela. Totál loloos husi apreensaun ba motorizada hirak ne'ebé polísia seidauk fó sai data loloos, tanba ekipa sei kontinua halo pasa revista to'o loraik bainhira kampaña remata. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.